Hintayin na po, EJ Pagudpod, Ilocos Norte with Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Kumpiyansa tiya gobyerno lokal tiya Pagudpod ken tiya Marina nga nagpintas itiya bunga itiya nagpinirman itiya katulagan para palang tiligtas sa biyahe nga dagat mismo nga ni Marina OIC Regional Director Attorney Fernanda Cabral ken niya Mayor Rafi Benedito itiya nagpinirma itiya katulagan para palang iti collaboration itiya maritime development ken dakamat nga ili lagyan iti dakamat sa katulagan para palang itiya panaypaay itiya seguridad dagiti agasat na barko iti na dakamat lugar ken kastamet ken itiya transportahan dagiti marine mammals ang magkita iti iliti Pagudpod Ilocos Norte maragsakan ti adsumbangi nga grupo gabut reto ket sa agatapay nga magkan iti proteksyon dagiti ti marine biology ken dagiti marine mammals nga makikita iti Pagudpod Ilocos Norte ang babalintatan nga tourism spot iti probinsya ti Ilocos Norte. Pacient iti Marina bawan dili babana ka atapay nga basket sa iti umili ti Pagudpod no kasano iti panang salwag dagiti natural resources ken dagiti dapat nga makikita nga marine mammals iti iliti Pagudpod Ilocos Norte. Malagi po iti kan labes narway dagiti dolphins, kambakwe, kastamet dagiti dumapay nga pawikan ang makikita iti Pagudpod Ilocos Norte partikular iti Pasaling Bay. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.